Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, эфиры информацион рауагъд абон студийы Чысиаты Алинӕ. Цыбыртӕй нӕ рауагъды. Сӕ цард радтой сӕрибары сӕраппонд дыууындыккӕгӕм июнь Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты райдайӕн. Ирон адӕм банысан кодтой Рекомы дзуары бон. Цъӕйы комы арӕзт ӕрцыд хъазт. Уӕлахиз цхинвайлаг командӕйӕн Спартак Цхинвал ӕмӕ Алания Октябрьскӕйы хсӕн хӕларадон хъазт ахицӕн авд дыууӕйы хыгъдӕй. Владимир Путин ӕмӕ Гаглойты Алана фембӕлд уӕд Кремлы, фехъусын кодта Уӕрӕсейы президенты пресс-нымӕрдар Дмитрий Песков. Фембӕлды дзырд цыд ӕмкуысткӕнынад ӕмӕ дыварсон бадзырдты перспективӕтыл. Фембӕлд уӕд фарастӕм майы бафыстгонд бадзырдтӕ хынцгӕ ӕмӕ Мӕскуыйы президенттӕ ӕмгуыстады къабазы цы уӕрӕх фарстытыл уынаффӕ кодтой, уыцы ахастыты рӕзты перспективӕтыл. Стӕй фондз азы размӕ райдыдта историйы иууыл тугкалӕндӕр хӕст. Фашистон Германы ӕфсад ӕрбабырста Советон Цӕдисмӕ. Милуангай адӕмы сӕ райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕныны тыххӕй бахъуыд фронтмӕ ацӕуын. Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ хӕсты быдыры ӕвдыстой хъӕбатырдзинад. Хъыгагӕн, сӕ фылдӕр нал сыздӕхтысты сӕ раттӕг Ирыстонмӕ. Сӕ рухс ном сын абон мысыдысты ӕнусон арты размӕ. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты чи фӕмард, уыдон рухс нӕмттӕ абон ардтой Хуссар Ирыстоны. Республикӕйы разамынад, хицауады сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Тадтаты Дзамболаты хайадистӕй дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ сӕвӕрдтой ӕнусон арты размӕ. Номарӕн мадзалы ма хайад райстой парламенты сӕрдар, депутатты сконд, Уӕрӕсейы минӕвар Хуссар Ирыстоны Марат Кулахметов, интеллигенцийы минӕвӕрттӕ ӕмӕ ӕхсӕнады уӕнгтӕ. Дидинтӕ сӕвӕрыны церемонийы фӕстӕ уагъд ӕрцыд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты райдианыл 85 азы сыххӕсты фӕдыл мадзал. Республикӕ Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Аланы номӕй раныхас кодта хицауады сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Тадтаты Дзамболат. Мы склоняем головы перед памятью тех, кто пал на полях сражений. Великая Отечественная война стала не только борьбой за территорию и государство. Она стала борьбой за само право народов на жизнь, за человеческое достоинство, за будущее поколений. Победа была достигнута благодаря беспримерному единству, стойкости и самоотверженности миллионов людей, для которых долг перед Родиной оказался выше личных интересов и собственной судьбы. Йӕ раныхасы стыр хъусдард аздӕхта ирон адӕмы хайбавӕрдмӕ фашизмы ныхмӕ тохы. Фронты тох кодта алы фӕндзӕм адӕймаг дӕр. Сӕ ӕхсардзинад ӕмӕ сӕ хъӕбатырдзинадӕй ӕнустӕм фыст ӕрцыдысты Стыр Уӕлахизы историйы. Мы гордимся тем, что осетинский народ внес достойный вклад в разгром нацизма. Память о героях войны остается нравственным ориентиром для нас и сейчас. Она напоминает о том, какой высокой ценой была завоевана победа и какую ответственность мы несем за сохранение исторической правды. Сегодня, спустя десятилетия после окончания Великой Отечественной войны, попытки исказить историю, пересмотреть итоги победы и умолить подвиг советского народа становятся все более очевидным. Наш долг – твердо противостоять этим попыткам, защищать правду о войне и передавать ее будущим поколениям без искажений и политической конъюнктуры. Куыд уыцы хъысмӕтӕвзарӕн азты, афтӕ ныр дӕр Хуссар Ирыстоны адӕм сты Уӕрӕсеимӕ. Махӕн ис иумӕйаг истори ӕмӕ иумӕйаг бӕрндзинад фидӕны раз, банысан кодта Тадтаты Дзамболат. Сегодня наши соотечественники сражаются плечом к плечу с российскими военнослужащими, проявляя подлинный героизм и верность тем идеалам, за которые сражались поколения победителей. Подвиг героев Великой Отечественной войны навсегда останется нравственным фундаментом нашего общества. Их стойкость учит нас быть сильными, их жертвенность – быть достойными своей истории, их любовь к родине – беречь и укреплять наше Отечество. Уӕрӕсейы Федерацийы минӕвар Хуссар Ирыстоны Марат Кулахметов куыд банысан кодта, афтӕмӕй 85 азы размӕ райдыдта историйы ног сӕр ӕрмӕст Советон Цӕдисӕн нӕ, фӕлӕ ма ӕнӕхъӕн дунейӕн дӕр. Цена нашей победы была очень дорога, почти 25 миллионов. Не было такого дома в нашей необъятной большой родине, в Южной Осетии, которая не застала бы. это горе. Она прошла страшным молохом. И сейчас нас этот Запад пытается опять втянуть в это. Тогда народ наш выстоял ценой неимоверных усилий. В тылу, на фронте. Мы победили, мы сломали хребет этому спруту. И сейчас мы плечом к плечу в зоне специальной военной операции боремся с этим же спрутом. И мы победим. Мадзал баххӕстгонд ӕрцыд хӕстон дуджы зарджытӕй. Тедеты Роза, Коцты Заринӕ, Коцты Аидӕ, информацион рауагъд Абон. Ацы аз нӕ республикӕйы фыццаг хатт ӕрбаиу уӕрӕх ӕхсӕнадӕмон хӕсты зынгхуыст нывтӕй акцимӕ. Гимназ Альбион-ы ахуырдзаутӕ мингай судзгӕ цырӕгътӕй ныффыстой Цхинвал мысы, зӕгъгӕ. Акцийы хайад райста нӕ уацхӕссӕг Хуриты Дарья дӕр. Ӕхсӕнадӕмон акци Огненные картины войны-мӕ фыццаг хатт ӕрбаиу Хуссар Ирыстон дӕр. Уый 85-ӕм азы размӕ Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты райдианы нысанӕн фыдохы бонмӕ уый охыл 5000 цырагъы ссыгъдӕуыд гимназ Альбион-ы кӕрты. Номарӕн мадзал бацӕттӕгонд ӕрцыд Ӕппӕтуӕрӕсейон змӕлды минӕварад Хуссар Ирыстоны Волонтеры Победы-йы хъӕппӕрисӕй. Судзгӕ цырӕгътӕ сты фидӕны фӕлтӕрты рухс царды сӕраппонд чи фӕмард, концлагерьты чи бабын ӕмӕ тохы быдырӕй чи нал сыздӕхт, уыдонӕн бузныджы нысанӕн. Иу уысмӕдзӕмӕй алӕугӕй сын ссардтой сӕ рухс ном дӕр. Акци ауадзынӕн фӕахъаз хуссарирыстойнаг волонтерты ӕппӕтуӕрӕсейон змӕлд Волонтеры Победы-йы конкурс. Централон штаб сын хорзӕхы хуызы радта 5000 цырагъы. Уыдонӕй сарӕзтад композици номарӕн акцийӕн танк ӕмӕ хӕдтӕджы хуызы Цхинвал помнит фыстимӕ. Недавно мы с сестрой узнали о таком конкурсе, который называется «Огненные картины войны», которая была организована Россотрудничеством. Мы, не думая, решили поучаствовать в нем. Мы предоставили картины, которые были посвящены памяти Великой Отечественной войны. И сегодня мы организовали такое мероприятие «Свечи памяти». И участвовали не только мы, нам помогали и еще учащиеся младших классов. Мы вместе дружно это все организовали, и мне кажется, что каждый обязан дать память и честь погибшим. Акцийы организатортӕ сӕ разы ӕвӕрд хӕс чи бабын, уыдоны рухс нӕмттӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ фидӕны фӕлтӕртӕм ивгъуыды цаутӕ адӕттын. Наши картины, наши рисунки были одобрены Москвой, и нам поручили воссоздать одну картину, огненную картину у себя здесь, на родине. И так как наши девочки, естественно, наши ученицы Альбиона, мы решили сделать эту акцию провести здесь, в стенах нашей школы. Впервые эта акция проходит у нас здесь. Я думаю, что на будущий год мы еще масштабнее сделаем. Ацы изӕр цырӕгътӕ ӕрмӕст скъолайы кӕрт нӕ рухс кодтой, фӕлӕ цымӕ иумӕйаг мысынады цалдӕр фӕлтӕр баиу кодтой, афтӕ. Хуриты Дарья, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Президент Гаглойты Алан арфӕ ракодта Республикӕ Никарагуайы президент Росарио Мурильойӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Цитатӕ. Хуссар Ирыстоны адӕмы ӕмӕ дын сӕрмагондӕй мӕхи номӕй зӕрдиаг арфӕ кӕнын дӕ гуырӕн боны цытӕн. Уырны мӕ, Республикӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Республикӕ Никарагуайы ӕхсӕн цы хӕларадон бастдзинӕдтӕ сырӕзт, уыдон дарддӕр дӕр кӕй ахъаз кӕндзысты дывӕрсыг ахастытӕ арфдӕр кӕнынӕн. Цитатӕйы кӕрон. Мӕскуыйы кусӕгон балцы рӕстӕджы хицауады сӕрдар Хъамболты Марат фембӕлд Уӕрӕсейы фӕллой ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады министр Антон Котяковимӕ. Сӕйраг темӕ уыд республикӕйы социалон ифтонгады системӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Хъамболты Марат банысан кодта, зӕгъгӕ, мах хицӕнӕй ӕруынаффӕ кодтам пенситӕ, льготӕтӕ ӕмӕ ӕндӕр социалон ӕххуысы мадзӕлттӕ ӕмбӕстӕгтӕн райсынӕн фенцондӕр кӕныныл, социалон лӕггӕдты куысты ӕргомдӕр ӕмӕ фӕэффективондӕр кӕныныл. Ацы куыст алы хатт нӕ зыны, фӕлӕ уымӕй кӕнгӕ у мингай адӕймӕгты ӕрвылбонон цард. Дыууӕ бӕстӕйы минӕвӕрттӕ дӕр бадзырдтой профилон уагдӕтты хсӕн ӕмархайд ӕмӕ социалон къабаз фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй уӕрӕсейаг специалистты фӕлтӕрддзинадӕй спайда кӕныныл. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы хӕстонтӕ ӕмӕ ветеранты проблемӕтӕ хъуамӕ ӕвӕстиатӕй цӕуой скъуыддзаг. Уый фӕдыл дзырд цыд форум Бынтӕ, райрӕзт, иудзинады. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы хайадисджытӕ сӕ проблемӕтӕ радзырдтой президенты администрацийы минӕвӕрттӕн. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллайы бацӕттӕгонд ӕрмӕджы. Рухстауӕн форум Бынтӕ райрӕзт иудзинады фӕлгӕтты фембӕлд уагъд ӕрцыд президенты администрацийы минӕвӕрттӕ ӕмӕ сӕрмагонд хӕстон операци хуссарирыстойнаг хӕстонтӕн. Фембӕлды дзырд цыд актуалондӕр фарстытыл, хӕсты ветерантӕ дзырдтой сӕрмагонд хӕстон операцийӕ ӕрыздӕхгӕ цы проблемӕтыл ӕмбӕлынц, уыдоныл. Кӕцытӕ баст сты ветераны статус райсыныл, ӕхцайы фиддонтыл, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документацитӕ ӕрӕмбырд кӕнын ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Хӕстонтӕ банысан кодтой, ацы процедурӕтӕ кӕй ныддаргъ вӕййынц ӕмӕ дзы цӕлхдуртӕ кӕй сывзӕры, уый. Бынат ма ис куысты бынӕттӕ ссарыны проблемӕйӕн. Фембӕлды хайадисджытӕ хастой конкретон дӕнцӕгтӕ. Нӕ хъуыдытӕ загътам стӕр фарстатӕ нӕм уыди, мӕ цӕрӕдтам нӕ хицауадмӕ, спалдейскӕ нӕ кодтой нӕ хъуыдыты мидӕг, нӕ фӕндты мидӕг. Стыр бузныг сын уый тыххӕй. Хицауадӕн дӕр стыр бузныг. Алы хатт дӕр сӕхӕдӕг дӕр нӕм базурын байдайынц, интерес кӕнын байдайынц, куыд стӕм, чи стӕм, сӕутӕхсӕм. Кӕд исты исты проблемӕ вӕййын байдайа, сразу фӕкӕсын байдайынц, аскъуыддзаг кӕнын байдайынц нӕ фарстатӕ. Фембӕлды рӕстӕджы сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд сӕрмагонд хӕстон операци ӕмӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты ассоциацийы куыстмӕ. Хуссар Ирыстоны ацы организаци арӕзт ӕрцыд хӕрзӕрӕджы. Уымӕ гӕсгӕ сӕрмагонд хӕстон операцийы ветеранты цымыдис кодта, йӕ куыст куыд конд цӕудзӕн, уый. Президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы фыццаг хӕдивӕг Цоциты Сӕрмӕты ныхӕстӕм гӕсгӕ ног ассоциацийы хӕстонтӕн хъуамӕ уа ныфс, оперативонӕй хъуамӕ скъуыддзаг кӕна юридикон фарстытӕ, ӕххуыс сын кӕна куысты бынӕттӕ ссарынӕн ӕмӕ алыварсонӕй лӕууа хӕстонты бинонты фарсмӕ. Ахӕм фембӕлдтытӕ уагъд цӕудзысты иудадзыгӕй. Ассоциацийы хайадисджытӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй ветерантӕ хъуамӕ хатой хицауады ӕххуыс. Бязырты Стелла, Туаты Давид, Тадтаты Зӕринӕ информацион рауагъд абон. Форум Бынтӕ райрӕзт иудзинады сессийы равдыстой Хуссар Ирыстоны скъола-агъоммӕйы уагдӕтты Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 81 азы цытӕн мадзӕлтты тыххӕй. Сабидон Золотой ключ-ы проект фӕцыд форумы хайадисджыты зӕрдӕмӕ. Уый фӕдыл нӕ уацхӕссӕг Алина Ефимовайы репортаж. Дзӕуджыхъӕуы уагъд цыд сесси ахӕм номимӕ «Наследие, развитие, единство», зӕгъгӕ. Йӕ хайадисджытӕн равдыстой Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 81 азы цытӕн Хуссар Ирыстоны скъолайы агъоммӕйы ахуыргӕнӕндӕтты цы мадзӕлттӕ уагъд цыд, уыдонӕй къамтӕ ӕмӕ видеоӕрмӕджытӕ. Сӕрмагондӕй та Золотой ключик-ы рӕвдауӕндоны хӕстгонд проекттӕ. Ахуыргӕнджытӕ бацӕттӕ кодтой мадзал Уӕлахиздзауты хъӕбулы хъӕбулты парад. Ӕнгӕс проекттӕ та сӕххӕст кодтой хӕсты хъӕбатырты ном бахъахъхъӕныны фӕлгӕтты. Видеоӕрмӕджытӕм бакӕсыны фӕстӕ форумы организатортӕ уынаффӕ рахастой, цӕмӕй рӕвдауӕндоны хъомылгӕнджыты схорзӕхджын кӕной дипломтӕй. Ӕхсызгон хӕслӕвӕрд уыд ӕппӕтадӕмон змӕлд «Бессмертный полк»-ы координатор Зассеты Жаннӕйӕн дӕр. Вы знаете, каждый материал был принят. Каждый материал пошел в конкурс. Помимо этого, благодарю тех взрослых, которые поучаствовали и приняли участие быстрее всего в конкурсе «Письмо деду». Их было всего две работы. Обе две, обе работы заняли первые места. Хорзӕхджын кӕныны церемонийы ма хайад райста ахуырады ӕмӕ зонады министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Плиты Римма. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ бӕстӕйы фидӕн баст у, абон рӕзгӕ фӕлтӕрӕн цы раст хъомылад радтам, ууыл. Маленькие дети с 3 лет, они уже знают, что защищать Отечество нужно всегда, что любить свою землю нужно, потому что Родина только одна. Если у нас растут такие дети, если у нас есть такое поколение, то, конечно же, Осетия была, есть и будет. Куысты фӕстиуджытӕ хӕрзиуджытӕй баргӕ не сты, банысан кодтой рӕвдауӕндоны хъомылгӕнджытӕ. Уыдонӕн сӕйраг сты сывӕллӕтты хъӕлӕстӕ ӕмӕ сӕрыстырӕй дзурынц сӕ фыдӕлты сгуыхтдзинӕдтыл, мыггаджы историтыл ӕмӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ лӕвӕрд цы мысинӕгтӕ цӕуынц, уыдоныл. Алина Елфимова, Туаты Давид, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд абон. Ирон адӕм банысан кодтой Рекомы дзуары бон. Кувӕндонмӕ ӕрбацыд мингай адӕймӕгтӕ. Ирыстоны дыууӕ хайӕ дӕр. Уыдон Рекомы дзуарыл бафӕдзӕхстой сӕхи ӕмӕ сӕ бинонты. Уый фӕстӕ фӕсивӕд сарӕзтой ерыстӕ ӕмӕ хъӕзтытӕ. Традицимӕ гӕсгӕ сӕххӕст кодтой нӕртон симд дӕр. Ирыстоны цӕрджытӕ банысан кодтой кадджындӕр бӕрӕгбонтӕй иу Рекомы дзуары бон. Ирыстоны дыууӕ хайӕ дӕр урс дарӕсы гомвадӕй цыдысты Цъӕйы комы кувӕндоны бынмӕ. Ацы фӕндаг у удсыгъдӕг кӕныны ӕнусон сыгъдӕг бӕрӕгбон. Ирон ӕгъдау ӕмӕ фӕтк карзӕй хъахъхъӕд цӕуынц фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ. Кувӕндонмӕ цӕуынц кувинӕгтимӕ хистӕртӕ бакувынц сӕ адӕмӕн хорзӕхтӕ ӕмӕ хӕрзбонтӕ ракурыны нысанӕн. Уӕлӕ куывтон адӕм! Ӕппӕт сӕрдӕвӕрддӕр стыр хуыцау бирӕ уарзӕд! Абон хуыцауы фсӕлдисӕн бонтӕй сӕ иу у, ӕмӕ сывзӕрста ӕвӕццӕгӕн дӕр мӕнӕ Рекомы зӕды бордок. Йӕ бынмӕ не ппӕт дӕр сымбӕлдыстӕм, йӕ хорзӕх ын куыд ахӕссӕм нӕ хибӕрсомуд науӕд. Реком у Ирыстон нӕлгоймӕгты сӕйраг кувӕндӕттӕй сӕ иу, кӕд судзгӕ дӕр бакодта ӕмӕ пырхытӕ дӕр ныццис, уӕддӕр-иу ӕрвылхатт дӕр фӕстӕмӕ сӕндидзыдта. Йӕ хъӕдырмӕгӕй систа арӕзт сты ӕнӕзӕгӕлтӕй зӕгъынц Нартӕй баззайгӕ легендӕтӕ. Ирон адӕм, махӕн ис стыр хӕзна, махӕн не гъдау кӕй ныууагътой нӕ фыдӕлтӕ, ӕви ӕмӕ ууыл хӕсӕм. Куыд баззади нӕ фыдӕлтӕ, Уастырджимӕ чи куы, уый ном чи ары, уый махӕн нӕхи у. Тыхгӕнӕг не стӕм, фӕлӕ тыхгӕнӕгӕн тых кӕнӕм. Цард фӕлваргӕ у, тых фӕлваргӕ чи кӕны, уымӕн йӕ цард цӕттӕт, фӕлӕ хорз рӕсугъд фарн чи хӕссы, уымӕн та йӕ цард рӕсугъд кӕнӕд, уӕлахиз кӕнӕд. Рекомы кувӕндон иу кӕны Ирыстоны алы къуымты цӕрджытӕ бирӕтӕн ӕгӕрыстӕмӕй ссис сӕ духовон царды сӕйраг бындур. Рекомы хорзӕх нӕ олхолддӕр мохсӕм йӕ бынмӕ, цӕмӕй нӕ хорзӕх йӕ дзӕбӕхзинад сыфенӕм, сохӕссӕм ӕмӕ сыны парохат кӕнӕм. Не фсымӕртӕн, нӕ хотыл ӕй амонд нӕ уӕд. Цъӕйы комбӕлцӕттыл ӕмбӕлы сабырӕй ӕрттивгӕ цъитиджын хӕхтӕ, айнӕг ӕдзыхты рӕсугъддзинадӕн зӕгъӕн дӕр нӕй. Рекомы кувӕндон ӕрмӕст рагон цыртдзӕвӕн нӕу, фӕлӕ у ирон адӕмы уырнынады артдзӕст. Ӕнусты дӕргъы йыл ирон адӕм ӕфтыдтой се уӕнг. Рабалцӕттӕ деуазӕг Уастырджи, Нӕ Ирыстон дӕ фӕдзӕхст, Сызгъӕрин Уастырджи. Фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ ӕнгом баст сты национ культурӕйыл. Бакуывдтыты фӕстӕ фӕсивӕд фӕуадзынц ерыстӕ, алыхуызон хъӕзтытӕ. Стыр бынат ис ирон кӕфтытӕн, сӕ рӕсугъдгӕнӕг у нӕртон симд. Ирыстоны цӕрджытӕй дарддӕр ма кувӕндонмӕ бирӕ уазджытӕ цыд Уӕрӕсейы Федерацийы алы къуымтӕй. Ацы бынат сыл ныууагъта стыр тӕлмӕнтӕ. Специально подгадал отпуск и приехал сюда отметить со всеми с местными. Я себя не выделяю, как говорится, Юмай, дарцы, горцы, иронцы. Один все приехали, и все просто дружно выглядит. Рекома, Баракбона, Хоржеху, ЭОЭ. Нӕлгоймӕгтӕй дарддӕр ма бӕрӕгбоны хайад райсынц сылгоймӕгтӕ дӕр. Уыдон кувӕндонмӕ хӕстӕг нӕ цӕуынц, не мбӕлы, фӕлӕ бакувынц сӕрмагонд бынатӕй. Рекоммуна адӕмы духовон бастдзинад сӕ фыдӕлтимӕ уӕларвон тыхтӕм кувынц, цӕмӕй хъахъхъӕной ирон адӕмы ӕмӕ сӕ уырнындзинад дӕттынц фыдӕй фыртмӕ. Социты Фатимӕ, Коцты Рауль, Куыдзеты Азӕмӕт, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны футболон командӕтӕ «Спартак» Цхинвал ӕмӕ Алания Октябрьскаяйӕн хӕларадон хъазт уыд нӕ республикӕйы. Хъазт уыд цымыдисон. Дыууӕ командӕ дӕр архайдтой фӕуӕлахизуӕвыныл, фӕлӕ уӕлахиз бафтыд фысымты къухы. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Дыууӕ командӕйы хсӕн хӕларадон хъазт «Спартак-Цхинвал» ӕмӕ «Октябрьск-Алани» фембӕлд фӕцис авд дыууӕ хыгъдӕй фысымты уӕлахизӕй. Цхуырбаты Гурамы номыл Цхинвалы сӕйраг стадионы фембӕлдысты бынӕттон футболисттӕ Цӕгат Ирыстоны футболон командӕимӕ. Хъазты фыццаг минутты дӕр бӕрӕг уыд фысымты фердӕхтдзинад, ӕвдыстой размӕбырсынад ӕмӕ хорз хъазт. Октябрьскаланийы тренер Бӕззаты Ибрагим куыд банысан кодта, афтӕмӕй сын ацы хъазт фыццаг нӕу хуссайраг футболисттимӕ. Ахӕм хъӕзтытӕ сын кӕддӕриддӕр вӕййынц хӕларадон уавӕры. Мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ арӕхдӕр уой ахӕм хъӕзтытӕ, цӕмӕй адӕмӕн дӕр хорз уа ӕмӕ футболисттӕ дӕр ахӕм хъӕзтыты рӕзын. Футболы мидӕг фсымӕртӕ не стӕм, футболы мидӕг нӕй, фӕлӕ Футболӕй куыддӕр мӕнӕ поле куыддӕр рахизӕм, уӕд не фсымӕрдзинад поле куыддӕр рахизӕм, уӕд баззайы кӕддӕриддӕр. Командӕйы алы хъазӕг дӕр архайдта иумиаг ӕнтыстмӕ йӕ хайбавӕрд бахӕссынмӕ ӕмӕ йӕ командӕйы уӕлахизмӕ сразӕнгард кӕнынмӕ. Честно, я вот скучал по футболу в Цхинвале. Я сюда приезжаю каждый год. Ну так, чтобы вот такой был ажиотаж, это редкость. Я впервые на матче, впервые участник матча. Это очень важно, потому что здесь футбол очень любят. Здесь буквально каждый год появляется футболист, который реализуется как профессиональный игрок. Цхинвалы Спартак-ы разамонӕг Кӕркуысты Роберт ӕппӕт хайадисджытӕн дӕр бузныг загъта уӕлахизмӕ сӕ тырнындзинады тыххӕй. Тренер банысан кодта командӕты фарсхӕцджыты хайадист дӕр, сӕ активондзинадӕй хъазт рауад ирддӕр ӕмӕ цымыдисондӕр. Алы хатт дӕр нӕм ӕрсӕмбӕлдӕм, чахъазын байдам. Эрен ӕмбулӕн пята динӕй. Фарон дӕр нӕ уыди хъазт, два-два хъазыдыстӕм. Бӕргӕ нӕ фӕнды, мӕнӕ иннӕ командӕтӕ дӕр куы саиккой, фӕлӕ хъыгагӕн нӕ афтӕ сӕхицӕн дӕр нӕ рауайын байда. Хъазты дыккаг ӕмбисы хыгъд уыд 5-иу Спартак Аланийы пайдайӕн, уымӕ гӕсгӕ хуссарирыстойнаг командӕ ссис уӕлахиздзау. Я игрок футбольного СКА Хабаровск. Сейчас приехал на родину, решил принять участие в этом матче. Тынг хорз хъазт уыдис. В первую очередь хотел бы поблагодарить наших болельщиков, кто сегодня пришел. Стыр бузныг сын. Тынг зын хъазт уыди, вроде счет стыр у, фӕлӕ ничего нӕ уыдис соперниктӕ тынг тыхджын командӕ у. Цхинвалы Спартак ӕмӕ Октябрьскы Аланийы футболон командӕтӕ радон хатт фембӕлдысты Дзӕуджыхъӕуы футболон фӕзуаты. Кокойты Анжела, Бететы Алим, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕут 22 июны боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Райсом республикӕ уыдзӕн ивгӕ асӕст. Знауыры районы бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы 16. Дзауы районы бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы 15. Къуайсайы бонӕй 21 градусы, ӕхсӕвы 13. Ленингоры районы бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы 17. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы 17 градусы хъарм. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.